الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hơten-hơten muslimin, ten muslimat tŭng plih kông lu hormat. Ti mlam ni tui wơl mơtăm kah mat kai hăng sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau jiwa perawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti dalam kitab Raudatul Anwar fi Sirati An-Nabi Al-Mukhtar. Yơh ngai tơlâo tui hô maklum mơ̆ng mơnơ̆ng-mơnơ̆ng mơ̆ng amalan-amalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti pil kông kăt tŏ ti dalam tơnah Madinah Al-Munawwarah. Ten gani insya Allah tui akan pơtô mơ̆ng amalan-amalan kăt kĕ. Tơlâo tui mơ̆ hô tisa ñu mơ̆ng amalan kăt năn kơ hô bina masjid. Ten mơ̆ng amalan ti tô năn kơ hô pơsră pŭ azan. Kông ñă pơgai agă gang Islam tŏ tơnah Madinah, snăng ôn tŏ neo sembahyang berjamaah. Ten yơh năn gai hơtai mơ̆ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hô bina masjid, hô pơtăm mơnuih ôn tŏ salat jamaah, hăng pơsră azan. Ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăn ngă gơ̆ng kông terlebih sem jên năn năkĕ, makna ñu lĕ ngă gơ̆ng kai kai năkĕ. Jên năn mlam ni tui mơ̆ng gơ̆ng asa. Kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pơtkăm ti antara phong Muhajirin, phong kông ngă hijrah mai mơ̆ng Mekah, hăng phong Ansar, phong kông tŏ ti plai Madinah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hô pơkăm, yua kâo lĕ čŏng sơmpuan kâo, pơkăm pơai ñu kăn ta jĕ kâo, pơai phong ñu kăn ta gơnam kâo ti antara phong Muhajirin ten Ansar. Jên năn tui iâu lĕ mơ̆ng akhlak. Mơ̆ng akhlak phong Ansar. Ten mơ̆ng pŭ mulia phong Ansar năn. Makna ñu lĕ phong agă gang kông tŏ plai Madinah. Phong agă gang kông hô tơmơ̆ Islam tŏ ti plai Madinah. Spĕ pĕ phong kăt hô pơjeng kâo, hô mơ̆ čơnơh kâo ti dalam pŭ tơtul phong Muhajirin, phong agă gang kông ngă hijrah mơ̆ng plai Mekah mai. Jên năn phong kăt ti pil đal ƀôh phong Muhajirin mai tal tơnah Madinah. Phong kăt kơ mơ̆ čơnơh kâo ôn tŏ kĕ, ôn tŏ tơtul. Ôn tŏ tơtul phong kăt. Ôn tŏ mơ̆ nao tŏ hăng phong kăt, ikram phong kăt tŏ ti lơbĭ sang phong kăt. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtŭn ha sa ayat. Chia pŭ mơyom nao pă phong Ansar. Nao pă mơyom nao pă phong Ansar. Kông Allah Subhanahu wa Ta'ala firman ti dalam surah Al-Hashr. Ayat ti 9, Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, "Walladzina tabawwa'ud dara wal imana." Ten agă gang kông tŏ ti tơnah Madinah. Yơh năn khitab lơbĭ ni kơ sơmnai ti ngŏ phong Ansar. Ti ngŏ agă gang Islam, kông hô tơmơ̆ Islam tŏ ti tơnah Madinah. Wal iman. Makna lĕ phong kông hô iman min qablihim. Phŏng kŏng tŏ tơ nơh Madinah, tian phŏng kŏng hô iman tơlâo mơ̆ng phŏng Muhajirin ngă hijrah mơ̆ng plai Mekah. Mơnah ñu lĕ hô kăn atai mơ̆ng hijrah, tơtapi phŏng Ansar kơ hô iman tơlâo mơ̆ng hijrah phŏng Muhajirin mai nơh kĕ. Yuhibbuna man hajara ilaihim. Mơnah ñu lĕ phŏng Ansar, phŏng kăn kơnăm phŏng Muhajirin, phŏng kŏng ngă hijrah mai mơ̆ng tơ nơh Mekah mai. Wala yajidu fi sudurihim hajatan mimma utu. Mơnah ñu lĕ phŏng kăt tim ta hô hơgĕ ti tơlăm tai phŏng kăt, phŏng Muhajirin, phŏng Ansar. Tim ta hô ti tơlăm tai pơđĭ pơđĕ, atâo hơsăn, atâo hơgĕ asa kŏng pao tai nao pă phŏng Muhajirin anăn, kơ tim ta ôh soh. Yua anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ kĕ, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Subhanallah. Kăn hô tơđơ lĕ phŏng Ansar anăn mă tim ta ôh hơsăn atâo kơnong atâo atai hơgĕ kŏng pao tai ôh phŏng Ansar ôh. Tơtapi tơlơbeh jing anăn kĕ kơ phŏng Ansar anăn kơ khi khe ti ngŏ phŏng Muhajirin. Ti ngŏ phŏng Muhajirin. Walau kana bihim khasasah. Walaupun grăp ai hơgĕ kŏng phŏng Ansar čăm băč tơlơi kơđeh. Tơtapi hơbĭn lĕ phŏng Muhajirin djŏ bŭ djŏ ka kơ phŏng Ansar sŭk čăt bơai tŏk ai anăn. Yua anăn tui kăn thâo lĕ hơgĕ mơnơ̆ng kŏng phŏng Muhajirin leh ƀơ̆ng bơai, phŏng mă Ansar, phŏng tŏ ti Madinah leh ƀơ̆ng nao pă phŏng Muhajirin anăn. Yua anăn Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, "Wa may yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Mơnah ñu lĕ tian hai hai yơh kŏng gang gak sa, gang ka pia ñu mơ̆ng bŭ gih. Mơ̆ng bŭ gih gŭp ai ñu anăn. Mơnah lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala čơka ñu, hô bơai ñu gih anăn, fa ulaika humul muflihun, maka phŏng gang anăn yơh kơ phŏng agang kŏng čôk čai. Yua anăn hơtai mơnăn kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngă yua pơ bơai phŏng Muhajirin, phŏng Ansar anăn kơ kăn ta gơnam kâo nao kĕ. Ngă yua pơ bơai phŏng Muhajirin, phŏng Ansar anăn ñu kăn ta khi khe nao pă kâo nao kĕ. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kŏng ngă jing ia muakhat. Ngă pơčĕ pơkăm hŏng phŏng Muhajirin hŏng Ansar. Yua kơ hơtian mĕ mư hơsa yua anăn yơh. Pơkăm hŏng kâo. Yua anăn ti pil anăn tŏng pih kâo phŏng Muhajirin tian phŏng Ansar anăn kơ 60 gang. Yua anăn Muhajirin 30, Ansar 30. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hô ngă găl găl hơgang mơ̆ng Muhajirin tian Ansar anăn, mơnah ñu lĕ ñu gơnam kâo, ñu tŏng kâo. Walau ha čah atâo ñu djŏ kĕ kơ mơnah ñu lĕ ñu tŏng kâo, ñu sŭk čăt leh ƀơ̆ng, ñu sŭk čăt toh bơai pet kâo. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngă yua anăn, ngă bơai phŏng Muhajirin tian phŏng Ansar anăn kăn ta anăn gơnam, tian kăn ta khi khe nao pă kâo. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bơai bơgih. Mơnah ñu lĕ hơbĭn lĕ hai hơgang mơ̆ng Muhajirin atâo mơ̆ng phŏng Ansar wafat. Pih mô kơ ai tơtul bơgih mơ̆ng gang kŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pơkăm yua kơ hơtian kâo anăn. Mơ̆ng bŭ gơnam kâo anăn. Tơtapi bơgih anei hô kăn tơlơi rahim ôh. Kăm ta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gang kŏng pơkăm yua anăn. Tơtapi hơtai mă Allah Subhanahu wa Ta'ala hô lŏp, hô pơlhĭ bơgih anăn. Tian ñu lơpeh ta bŭ či hơtian hơtian hŏng kâo mơ̆n. Kơyua tơ thâo ƀĕ yơh lĕ wơgêh. Kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ pơtŭn ayat wơgêh ti dalam surah An-Nisa. Kơ năn Allah Subhanahu wa Ta'ala khan, lĕ hai mơnơ̆ng ăt ƀơ̆ng wơgêh hâo. Kơyua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pơgai phŏng Muhajirin hăng phŏng Ansar ƀơ̆ng wơgêh kơ hâo năn kơ tơlao mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtŭn ayat ti dalam surah Nisa, ayat kông Allah Subhanahu wa Ta'ala kơmnăt wơgêh năn. Yua năn, ti pel năn kơ pŭ kĕch prŏng priêng ni. Mơnă yua lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo ngă kĕch prŏng priêng, pŭ gơnam kâo, hơten kâo antara Muhajirin hăng phŏng Ansar kơ tŏ ti sang Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Yua năn, tơ iâu lĕ mơ̆ng pŭ gơnam phŏng Ansar, nă pă hơten phŏng kơt Muhajirin năn. Ñu tŭ lai. Hơtai mơ̆ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo pơkăm, mơnă ñu lĕ ƀơ̆ng pŭ gơnam ti antara dua gang, mơnă lĕ hơgang Muhajirin, hơgang Ansar bloh. Hơtai mơ̆ng năn, kơ ngă pơgai phŏng Muhajirin hăng Ansar năn kăn ta gơnam kâo seng kơ phŏng Ansar. Ñu mư̆ pơn, mơnă lĕ phŏng ñu mư̆ pơn, phŏng ñu đăm ƀai pơgai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam năn pơpha pơgai phŏng Muhajirin. Pơn kông phŏng kơt hâo năn. Yua năn ti pel đai phŏng Ansar mư̆ pơn, đai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pơpha pơgai phŏng Muhajirin, kơyua tơ thâo ƀĕ yơh lĕ phŏng Muhajirin hâo ngă hijrah mơ̆ng plai Mekah, klă drăp ao, klă tơnơh, klă kĕ kĕ tŭng pih, yua năn mơnă ñu lĕ hijrah mai hâo kĕ ôsoh. Yua năn phŏng Muhajirin, phŏng Ansar ƀôh yua năn yơh. Ten hŏng pŭ gơnam kơ nă phŏng Ansar, phŏng kông ahlul Madinah, tŏ ti tơnah Madinah, atâo lŏ Madinah năn, mư̆ pơn phŏng kơt năn đăm ƀai mă pơgai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pơpha pơgai phŏng Muhajirin. Subhanallah. Ni kơ či pŭ lĕ ƀơ̆ng ten tơ čang păng lĕ mtĕ u ti hŏ, kông găm jai ti dalam ni lĕ. Ta lĕ ƀơ̆ng nă ñu ngŏ năn gai atâo ñu tŭ lai. Yua năn tơ čang păng lĕ ta pŭ gơnam phŏng Ansar nă pă phŏng Muhajirin nă ñu tŭ lai. Ti pel đai phŏng Ansar mư̆ pơn, mă pơhơn, mă pơgai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ŏn tŏ pơpha pơgai phŏng Muhajirin bloh, phŏng Muhajirin kơ pă đe sat. Hâo tơtul mư̆ ôh. Maka phŏng Muhajirin hâo lĕ: إذن تكفون المؤونة ونشرككم في الثمرة. Mơnă ñu lĕ, yua năn, tŏng pih kâo, ƀăč čang tŏng phŏng lăn ôh. Mơnă ñu lĕ phŏng Muhajirin hâo mơyai nă pă phŏng Ansar nă čang ƀăč tŏng phŏng lăn ôh. Tơtơpi phŏng lăn čŏ hŭn hŏng kâo. Ti dalam kĕ, ti dalam pŭ iâu klang pơn năn wơ̆. Ƀăč čang pha pơgai lăn ôh. Kơ čŏ hŭn kâo ti dalam pŭ iâu pơn. Yua năn phŏng Ansar hâo pơn. Tơtơpi phŏng Muhajirin hâo pơn. Yua năn mư̆ pơn năn đăm ƀai tơmâo hŭn kâo. Yua năn pơpha kâo hơpia nai hâo phal mai. Maka phŏng Ansar kơ hâo tơtul mư̆ mơ̆ng pŭ sơnă rơbŏh phŏng Muhajirin. Ten ti pel năn Sa'ad bin Rabi', mơ̆ng phŏng Muhajirin, mơ̆ng phŏng Ansar, mơnă lĕ agang kông tŏ ti plai Madinah, či agang kông kơya jing gang tŏ ti pel năn. Maka kơt hâo mơyai nă pă hơten kơt Al-Muhajir. Hơten kơt kơ hai kơ sahabah, agang ngăn Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Yua năn tơ iâu păng, čang iâu lĕ Sa'ad bin Rabi'. Kơt mơyai lĕ mpơ mơnơ̆ng, nă pă Abdurrahman bin Auf. Yua năn Sa'ad bin Rabi' năn kơ Ansar. Ten Abdurrahman bin Auf ji Muhajirin, gang kông hijrah mơ̆ng Makkah mai. Kŏt lai, kŏt pơpha, tơp ai kŏt ji tua. Pơpha smâo ji tua. Mana ñu lai hăm tơh năn bơgai Abdurrahman bin Auf ten hăm tơh năn kŏn bư̆. Kŏn bư̆ tơpă, mơ̆ng piah kăt. Kŏt pơpha smâo. Kŏt lai kăn hâo tiŭ tua gang. Subhanallah. Kăn hâo tiŭ tua gang. Yua năn kŏt pơđai Abdurrahman bin Auf năn iu. Hơgang lai kông Abdurrahman bin Auf năn gơnam. Pao tai. Hơgang lai mơ̆ng tua gang tiŭ kŏt năn. Yua năn bloh nao bơgai Abdurrahman bin Auf năn khen nă pă kŏt lĕ gơnam hơgang lai. Kŏt akan talak. Kŏt akan lui tiŭ năn. Ten hơpian lai iddah năn pih, yua năn bơgai Abdurrahman bin Auf năn lơkheh atau nikah hăng tiŭ kŏt kông kŏt lui năn. Subhanallah. Ten sua lai Abdurrahman bin Auf năn kŏn jai mpơ. Abdurrahman bin Auf kŏt lai: Bơgai Allah Subhanahu wa Ta'ala pơi bơrkat nă pă ahli hơ, ten yua năn gai bơgai Allah Subhanahu wa Ta'ala pơi bơrkat nă pă tơp ai hơ. Yua năn Abdurrahman bin Auf kŏt khăn hâo ôh. Kŏt lai tơp ai ôh khăn hâo, walaupun tiŭ Sa'ad bin Rabi' ôh khăn hâo gai. Tetapi kŏt lai pai, kŏt lai tơchai khan năn pơtô lăn bi lai hŏp sa nă. Bi lai hŏp sa nă, chai mă. Kơ yua Abdurrahman bin Auf năn kơ kŏt thâo ngă ƀơ̆ng. Mana lĕ gang ngă ƀơ̆ng hơgang gai. Yua năn chai mă lĕ bi lai bi hŏp sa gang plei slaih gang plei kê nă. Yua năn Sa'ad bin Rabi' kŏt khan kŏt pơsa Bani Qainuqa. Maka hơtai mơ̆ng năn, mă đa ñu lĕ hơtai mơ̆ng chai pơtô khan Abdurrahman bin Auf, hơrơjĕ Abdurrahman bin Auf kŏt tơpĕ nă ngă ƀơ̆ng. Tơpĕ nă ngă ƀơ̆ng, sehingga Abdurrahman bin Auf tơlŏp mai wơ̆ hŏng hâo lui, hâo tơp ai, hâo jên lô. Ten yua năn gai, kăn mai sa hŏ gai. Kơ kŏt hâo lui, hâo tơp ai, mana lĕ kŏt tŏh ƀơ̆ng hâo bloh, kŏt hâo nikah hăng sa ôgang kơmai mơ̆ng Ansar gai. Yua năn ni kơ ji mahajata rơbah Muhajirin. Mana ñu lĕ walaupun phŏng kŏt kăn kơt eh. Tetapi phŏng kŏt khăn hâo mơ̆ng phŏng Ansar ôh. Kŏt khăn hâo kĕ kông tŏh hŏng kâo yua lĕ mơnuih čiêm ê hao ahang kăt êng. Yua kơ Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Ten mơta misal atau utiha lô lô mơ̆ng sahabah kĕ. Kông phŏng kŏt usaha gŭp êng phŏng kŏt untuk tuah rezeki kông halal, rezeki kông berkah. Yua năn ôh kăn lĕ rezeki kông phŏng Ansar bơgai năn, pơpha bơgai năn, kăn halal, halal tông pih, tetapi phŏng kŏt khăn tuah mơ̆ng ê hao ahang gŭp êng phŏng kŏt. Ni yơh kơ ji mê rin tơngai ti mlam ni, ten mơ̆ng amalan-amalan kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngă ti pêl Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam metal plei Madinah. Yua năn amalan ti klao ñu năn bŭ pơkăm ti antara phŏng Muhajirin hăng Ansar ji hơten ten ngă bơgai kăn tai anăn gơnam, yua năn gai bơgai khê khê nă pă kâo. Ten yua năn gai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo, sehingga mana lĕ bŭ gơnam ten khê khê nă pă kâo năn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mana lĕ pơhalal pơi ƀơ̆ng wơgeh kâo hâo kĕ. Tetapi hơtai mai kơ bŭ ƀơ̆ng wơgeh năn Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo lŏp bơ̆, hâo pơlơhil bơ̆, hâo nasakh bơ̆ ti tơlam bŭ ƀơ̆ng wơgeh năn kơ yua ti hâo kăn hơten mĕ ƀư hŏng kâo ôh, atau mơta tơlơi rahim kĕ hŏng kâo ôh. Yua năn mê rin tơngai mlam ni, insya Allah tơngai sơlaih tơm ni ten tơngai akan tơm kâo. Mê rin tơngai hơtai kĕ, insya Allah. Yua anăn lăn lakâo sleh, وصلى الله على نبينا محمد.